Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, бөліп жүремінге жазыламыз. Осы видеоның астында Samsung туралы видеолар бар, және видеоның соңында. Так, настройки кіреміз. Биометрия безопасности дегенге кіреміз. Жалпы Samsung аккаунт көп нәрселерге керек, я синхронизация жасау үшін телефон тапқанда, телефон іздегенде осы Samsung арқылы тауып іздеуге болады, және найти телефонды міне осы жерде басамыз, найти телефонға, сосын осы жерде find my mobile.samsung.com-ға кірсеңіз, сонда сіз өз аккаунтыңыз жазып бірден телефоныңызға табуға болады, звондауға болады, хабарлама жіберуге болады, блокировкаға салуға болады, көп нәрсе жасауға болады. Тек ол емес, басқа программалармен синхронизация жасауға болады, және басқа. Жалпы кейбір программаларға тек Samsung аккаунт. Samsung аккаунт басамыз. Так, мен мына жолмен көрдім, өте ыңғайсыз екен, басты айналдырады, үшін Google-мен керек емес. Сондықтан регистрация, дұрыс өз почтаңызбен регистрация жасаған жақсы. Регистрация басамыз. Так, ережемен келісеміз міне. Бір бассаңыз, мына барлығы басылып кетеді. Принять басамыз. Так, Google-дың аккаунты жазылып кетеді. Өшіреміз. Ол үшін біз өз почтамыз жазамыз. Так, так, почтамды жаздым. Паролімді жаздым, 8 символдан болу керек, үшін цифра болу керек, 8 символдан жоғар болу керек, 8 әріптен және латынша жазасыздар, атыңызды, фамилияңызды, дата рождения толтырайық. Так, дата рождения толтырдық, енді создайды басамыз. Телефон номері керек, телефон номерге отправить деп, код. Келіп, мына жер код жазасыз. Код жазбауға да болады, автоматты түрде жазылып кетеді. Егер сим карта болса, телефонда болса, өз телефоныңызда болса. Так, осындай шықса, отменить басайық, керек емес, пока дұрыс болды. Енді біз почтамызға кіреміз, почтамызға кіреміз, мына почта mail.ru-ға. Жазып алдыңыз ғой, Play Market-тен. Одан кейін Samsung-тен хабарлама келу керек. Қош келдіңіз дейді Samsung-ке. Іске қосу басамыз. Так, кіру басамыз. Кіру басамыз. Так, логинімізді, парольміз жаздық. Я, тіркеген логинмен парольміз жаздық. Секретный код, растау коды келеді. Почтамызға кіреміз. Так, осындай келіп тұр. Да, басамыз. Осы номерді жазамыз, 608, жоқ, сіздерде басқаша болады, 608-764, 608-764, так, растау басамыз, осы жерге галочка қойыңыз, келесіде жазып отырмайсыздар. Так, почтам подтвердить, да, басамыз, почтамыз подтвердить, еттік болды, так, мына жерде ыңғайсыз болса, орысша таңдайсыздар, менде кішкен қазақша. Мәдениет тілімен жазылған сондықтан болды. Осы жерде енді бізде сен службалар бар, осы жерде поиск жасауға болатыны барлығы. Samsung аккаунт керек жалпы. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.